Molweni bhotani lotshani tumela ngithobela sanibonani abusheng. How are you? Sidosha nezidosha zikaNonkwenkwezi. Ninjani ngale mina namhlanje? Hlala nami ndihlale nawe ungashengi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndingayintoni na ngaphandle kwakho. There is a fly in my video. Don't know why. Anyways, Dwesha, thank you for tuning in once more. I come to you today with a story time. Yeah, I don't know where to start with my story time, but the story time I am going to share today is meant to how do I put it? Is meant to I don't want to say warn, but I just want people to know ukuthi ukuthwasa as ni pap and flays ni. Ukuthwasa as ni pap and flays ni. Iyawa okay. Akusoloko kumandi and akululanga. Yeah, you know, because a lot of things can happen. A lot of things can go wrong. Ngelinye imini, ngelinye ixesha ungabona izinto ongamelanga uzibona. You understand? Ezingamelanga ubonwa ngabantu abaphilayo. You understand? Wakhe weva ngento kuthiwa kukwelama. Umuntu owelamileyo ngumuntu obone into engabonwayo bekungafunekanga ayibone. Now, we differ in terms of degrees of protection. You understand? Mhlawumbi wena abantu bakokwenu abekho ngakwicala lakho njengabanye abantu ohamba nabo. You understand? Mhlawumbi awuqinanga njengabantu ohamba nabo. Ufumanisa into yoba ngokubona into ezithile ube ngulo mntu ke uyawuba ethe ubomi bakho. Ube ngathi unethontsana kanti wabona into engabonwayo. Uyayiva qha ke ngoku ibe ingaziwe into kwasike kwathini kubani. Anyways, the story time, guys. My stories are based on true events. Yeva into eyenzekayo lena. Once upon a time, sakhe sahamba. Ndinyangiwe mos guys, niyandiva xa ndisitsho ndisithi ndinyangwe ngutata ukhwalo, uncuthu sobese, umzangwa. Utata usebhofolo. Ligqirha ke elindiphilisileyo. So sometimes intlomba isoloko izezam, sometimes ndiya ezintlombeni kuba ndiyoxhasa utata njengamntu amphilisileyo. So this one time intlombe ikatata ke siphumile ke kuyosetyenzwa kwakuphi na kuCentane. SasikuCentane. Kusenziwa inkomo yenguqulo. So kuleli xesha ke ukuba ukhundive xa ndithetha ngenkomo yenguqulo, when we have to camp ehlathini. So intoni litshoyo? Ngathi inkawu or intoni? Iyandiphazamisa. Anyway, itsho ngathi izawuphela izongena apha emnyango. So we were camping ke la camp ya overnight lapho kwetyelwa engetheni ingumatyiwa phele pha engetheni. So sihambile ke siphumene ekhaya. Nabantu ke abambalwana ke bokuhlala. Likude ke ihlathi eli kunelali le. Libuqele lithe qelele as a result nisiwa ngetransport. But ke imoto zama zihambe ziphelele pha niphinde ke ngoku nithathise nihambe ngenyawo. Hayi ke nyani ke kwamiswa intente kwathini yayikhona intente na kodwa mna I remember into basasihleli phandle. Mna ke I love umuntu onondazi ndiyawuthanda kakhulu umsebenzi wengethe.
So ixesha elinintsi it's very rare into yoba mna ndilale engetheni kwaba bangalaliyo phaa engetheni. So sihleli ke emlilweni. Sezenziwe ke iintsiko ne, iwisiwe ibhokhwe, bashwanyiswa abantu bekhaya, kuhleliwe ke ngoku uyaqonda. Inyama inintsi obviously imane iphakwa ngophakwa, but imane iphakwa ngophakwa. Ngoku into eyenzekayo, obviously you know when we are camping siyophuthuma abantu abadala, it's not a sorry affair where people have to be sad, you understand. It's a jolly affair. So ziba khona iindlwana ezithile, you understand. Nokubuthisa abantu aba banikhaphileyo bazonihlalisa ubusuku kweli hlathi kweli ngethe. So kuthe gqi, phofu kuthe kungekaqalisa usetyenzwa kakuhle kakuhle xa kumiswa iintente, kwathi gqi indoda engaqhelekanga isithi gqi yabona njengoba ilihlathi thina sikhethe an open space, mos engetheni kuzawuba khona ispace noba yimithi, uba khona laa ndawo noko yona ilantukileyo ilibala, uyaqonda. Sikhethe ke indawo enjalo kwenzela uba kuzokwazi umisa intente, kwaye kwenziwe intendelezo yobuhlanti balo mzi, kube namaziko, iziko lekhaya neziko lamagqirha. So you need a bit of space, you understand, awuzukwazi usebenzela phakathi kwemithi because kuzawubaswa, uyabona. So ke nyhani ke sithe sisamisa iintente ke sisalungisa njalo, kusagawulwa, kusenziwa iintendelezo njalo njalo. Yegqile ndoda isuka phaa kwesaa sishinxishinxi semithi ekuthiwa neshinxineyo. Ize le ndoda fika ibe nomsindo into yoba ndimophetheyo apha, mbani kule ndawo, ndifuna ntoni apha, ndimophetheyo. Heyi, ndawuqala you could assume into yoba ngumntu ongaphilanga engqondweni, you understand. Because akaklinanga ncam ncam and unalo nevunjana. Yintoni le nto sikuyo? Wabe nomsindo, you understand. But ke utata uKhwalo is a very calm person. I don't know how he managed ukunegotiate. Wancokola nalo mntu, uyaqonda. Wancokola nalo mntu, lo mntu wasambona ebuyela back, ebuyela phaa kulaa mithi ishinqeneyo. Heyi, wazoba khona umntu welali obethe kwaqala wathi, heyi, andiyazi nisithatha phi isibindi sommisa kule ndawo, akusetyenzwa apha. Wonke umntu walapha uyayazi into yoba akusetyenzwa. Sabe sikhonjiswa into yoba kukho imoshwari phaa, caba ngaphaya kwale mithi. It's a walking distance apparently from where we were. Kuthiwa kukho imoshwari, and le moshwari iya-operate. Ndizibuza uba imoshwari etheni ezawuba sehlathini yodwa, kutheni ingekho apha abantu bakhoyo. But anyway ke inantsi imoshwari ilapha kweli hlathi apparently. Heyi, ndiqonda uba ingxaki iqale apho kum, umqolo ungaqini uba Thixo, ndayithini into, sawuyithini into uhlala nezidumbu. Mna ndisacinga izidumbu qoma, kuthiwa it's a walking distance. Thixo, inoko kukho abantu ababhubhayo ababegcinwe kule moshwari, mhlawumbi imimoya yabo yashiyeka apha. Uyazibona ezaa nto mani, ingqondo ibaleke. Wow. Anyway, funeka ungabi ligwala, especially inkokheli yona xa uyibona uba ibhuldi. Utata ke ungumntu obhuldi. Wabe utata, hayi, sizutshintsha sihleli sisilapha, siphelele apha, sizawusebenzela kule ndawo. Heyi, ethubeni ezama namadoda engumkrozo. Uba uyawazi umkrozo, as in bahamba ngelayini ngedresi, bathula bathethi. Kusekubasiwe ke ngoku, sineziko lethu thina magqirha, likhona iziko lekhaya. Basiwe ke ngoku, eza la madoda, sajongajongana, ndaqonda uba kuzawuthwani, kuzawubalekwa ke ngoku okanye. Hayi,
ndijonge mna ke utata uba ithini into yakhe. Xa ndimjonge ebusweni ingathi akwenzeki nix kutata, uba ubukele like uba ndinilindile dani nifike. Nyhani afika la madoda he sothile inoba kwakusewinter because kwakugodoleka, uyaqonda. So sihleli around the fire sothile abanye bethu, uyanderstand, thina ke esingalelanga. Ndixela uba la madoda afika azosijoyina apha emlilweni njengoba thina sothi mos xa nothile nanku umlilo, uyanderstand. Umlilo ufuneka ufeyise wena nazi izandla zakho phezulu, uyabona. Yabo hayi la madoda wona ayafulathela afulathela umlilo naye. Yintoni le nto sikuyo? Adwela so kwafulathela umlilo lo, sasimane sibabhekelele uba wafumana ispace. Ndabona ubaleka ndiyongena enteneni, andifuni nophoswa uba kuzawuphela kusithini ke ngoku. Hayi tata athi hayi bayekeni mabakhululeke. Xa kuthungwa jini ayathungelwa mathungelwe. Ingxaki ke ngoku xa kuthungwayo uthungelo wokuqala ngethoti ayabuya ithoti, phinde kukhutshwe enye ithoti. Awuthetha indawo uqala noba niyathetha baniphendule bathule bathe phinde kukhutshwe enye ithoti kuthungwe. Ayibuya ithoti. Hayi ke usijongani ba noba yaziginya. Kulapho waqala mpela ungaqini umqolo uba asibantu aba nezithunzela ezi athule la madoda. Wathula hayi mayeke ithota makuthungwe ngemagi ngoku, enza bathungela ngokwa. Ndithi ke kwakuthunga yena kutata athi emagini anike indoda ithathe indoda iphinde ithi imagi, phinda agalele kunikwe enye indoda ndixela uba yaphela ibhotile yokuqala, awakapheli wona awuna kuvulwa enye. Azithethe ezi zinto ezi. Hayi ndaqonda uba apha awuzukwazi usela ube shushu. Masendiyeka nako okokusela oko mandibe sezingqondweni kukazikwazi because kaloku yinto le nto sikuyo. Ndoyika noyolala ke ngoku, ndifuna uba ubone uba bazawuphelela phi apha. Hayi incoko iyaqhuba, siyazincokolela thina. Zavire utata ke ngumntu onamabali, simamele ke amabali akhe. Zavire hayi athule wona la madoda. Uzawuthi utata ethubeni mabaphindwe, uyeva, sijongane sonke uba hayi ingathi umntu onesibindi nguwe. Athi saphana hayi abagalelela. Hayi athule la madoda awatyi naloo nyama, kunethi anikwe inyama wayifuni yona, afuna ibranti le. Yho ndikuxelela into yoba kwathi sebe kuthi ubuthongo inoba sibangapha abahleli, sasibayi-5. Uba kwathi sebe njani phi ntoni kwathini kungathangani, saphapha amaqha amadoda engasekho. Uba ayephi asiyazi kunanamhlanje. Sashiyeka sibuzana into yoba yebethuna baphi ootata. Ndinomdla ofuna ubabona uba into yoba bazawuqatazela because bamele uba bashushu. Heyi sakhutshwa ibhotile kuceliswa bona. Ngoku sasihleka utata into yoba tata bese kuthwetyulwe nawe ngoba hayi ubukhupha utywala and njengoba kusile akho nix eshiyekela ikalabuselwe ngala madoda angawaziyo into yoba ayotshona phi. Siphelele ke ngestory guys, ndibeka i-full stop kuloo ndawo. Siphelele ibala madoda awaziyo uba ayotshona phi. Uphando lusaqhuba.
kodwa into endiyaziyo eliya ihlathi lona andinazi uba ndiphinde ndilubeke. Andikhathali noba umntu anganethongo elithi kokwabo kusetyenzelwa phaa, ndingathi hayi ambanofuna elinye igqirha, andizukwazi. Ngoba kaloku ndisenombuzo noba uba la bantu ngelaa xesha iingqondo zethu zithathe okanye zilahlekile okanye sanobuthongo, uba wayesirhwitshe iintamo ngesasitheni, ngekwakuthweni, uyayiva? Hayi, andiyazi, inene andiyazi. Kodwa ke into endayibonayo into yoba bakhona abantu abahlala ehlathini, noba kuzithunzela ke noba bayintoni, kodwa bakhona abantu abafani abahlala kwezinye iindawo ezingahlambuluka, abantu abangahlambulukanga, uyayiva? So be careful what you wish for. Unganqweneli yonke into le, ndikuxelele, because wow, it can really get tricky and dangerous. That's the end of the story, guys. Story time. Mandishiye kuloo ndawo. Nawe kuyawuzidecidela uba inoba i-end ithini. Uyeva, akuzubakho part two, siphelele apha. Amadoda asiwazi uba ayotshona phi. Amagwini, masibulele ke. Thank you very much. Keep on keeping, liking and sharing the videos. Don't skip the ads because, as you know, they do pay the bills. Guys, I had a live yesterday on Facebook. It gets tiring. I can't do my live I2 anymore. So I think Facebook. What I will do is just leave a link. You understand? So that if you are interested to watch the live, you can just go. The live, I think the topic was how to attract money into your life, and my different streams of income. Just a motivational talk, in terms of if you have run out of options, you're not getting a job, kunzima kuwe, but don't despair. You understand? I'm giving advice on, things you can do, and ngeli xesha ungeka ufumani umsebenzi. I'll share the link on the description box below. Otherwise, thank you for tuning in. I'm still in Johannesburg, by the way, until next week. So you are free to book appointments until next week, Thursday. That's it for now. See you on the next one. Bye.